naising tongma. Sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma. Sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Kiphilkha naising tongma. Sal tini kha kamani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Bosong kotorima nwng phunuklangnai, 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 phunuklangnai. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Kiphilkha naising tongma. Sal tini kha kamani. Mwkhang kotorima nwng phunuklangnai, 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 phunuklangnai. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, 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 Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 116tomo achaimani. Omno rwgwi norokni TW ni bwkhaktwi bomo hai kok message rwna muchung. Belai khe hambai, puilano o phung kwchango chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimani 116 bisi kamani no rwgwi ang belai khe bono khuluma tei kha kaham yapharo. Jotto Bubagra bosongni tabuk chini bortomanni Bubagra no bo haino khuluma yapharo. Bini nukhungni chini Maharani, Rajkumari, Rajmata jottono nani khuluma yapharo. Belai khe kha tongthogo, karon chwng 184 jona chini Bubagra bosongni bisingo jottoni sai siyan kwrwng, jottoni sai samung tanglangnai, jottoni sai uansukna kwrwng wngkha chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo taisa o swngcharo tonglangkha hwnkhe chini Tripura haste chwng Tiprasarok teibo kaham wngkhamu, teibo kaham khai samung tangwi kwlangkhamu. Haiya phano bini yapai, bini yapaino tabukbo chwng nugwi tongo, chini bortomano, bortomanni sorkar Bir Bikram birkhung khola khlai rikha. Bo se puila birkhung kholano swnammani bini jaga, tai bo rimani, tai bini uansukmani ba birkhung kholani. Oro kwbangma college tongo, hospital tongo, chwng tabuk rwng swrwngwi aro chini kwbangma cherairok sikit tongo, kintu ba Bubagra Bir Bikram jodi obo khlai langya hwnkhe, school khlaiya, college khlaiya, university khlaiya khe porna jaga tonglakha. Aboni bagwi sinani nango, uansuknani nango, rajnoitik baiya, rajnoitik jesa phano khai tongo, puila nwng saboni bosong, hwnkhe nwng Bubagrani bosong. O Bubagrani bosong wngwi nwng bini bosongni Tiprajwkrok, bises khe ang bwrwirokno sanai, Tiprasa Tiprajwkrok uansukna nangnai, chwng Bubagrani achaima sal, bini achaima salno muitu rwgwi, bini bagwi chwng kha tongthok lainani. Bono muitu khlai chwng protek kami kami no brum brum o bono khum basa bogwi phano bini muituni panda. Bo takbo chini khao tongkho hwnwi uansuknani bagwi ang jotono ang koimung, chini tini 19 August Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaimani 116 bosor wngkha. Bo o swngcharno yakar thang phano chwng uansugo, tabukbo chwng, bo chwng bai o tongo, chini khao no tongo hwnwi chwng uansugo. Tai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur kwthangno tongkhlai tongthun, abono chini message tini. Belaino important, agini simi important, tabuk important, sob somoi important tongnai. Mo hayung tongsak sob somoi important tongnai. Karon last raja, bini naharmung no onek hakchal tongmani, bini naharmung no juda tongmani. Mwswk kom somoyo bo o hayung no mwswk naithothok khai kwlangkha chini o Tripura hano. Bo hai raja, mane mwswk hakchal naharnai raja, mwtwi hai raja kwrwi. Bo mwswk Tripura hano mwswk naithothok khai kwlangkha, buini hawa thangwi nugwi kha bo. Aboni bagwino chini Maharaj ni belai Maharaj no chwng muitu khaio. Sob somoi no muitu khainai, chini o hayung tongsakno chwng muitu khainai. Chini Tiprasa dopha chwng bono muitu khalainai. Ang sudu kobongnai Tiprasa rokno chini Maharaj ni je mangpili jotono nogo nogo kaisa tongna wngthung. Bono ang last message khainai je Maharaj, karon chini Maharaj chini Tipra hano je naithothok khainani bini obodan tongo. Aboni bagwino joto Tiprasa rokno ang koinai Maharaj ni mangpili no at least kaisa kaisa tondi joto ni nok nukhungo. Sorkarni mokolo kwlainani tamungwi lerma kwlaikha? Sorkarni mokolo kwlainani kuno leya, chwng phaimani pore norok nukkhuna. Agini chwng tabuk Maharajno chwng proti jagao no chwng palaio. Chini bini achaima salo norok joto sai mano, norok media ni bisingtwi ang sao. Chwng agini sorkar tamo khaikhe saimaya, chwng tabukni phaimani pore norok nukkhuna nungnai. Agi tamo tongmani tabuk tamo tong. Tebo wngnai mo tourist place khainai. Tebo naithothok khaijaknai mo. Bini Maharaj ni je khaibiya bhara. Chesta khainai je Maharaj je khaibiya bhara ni bini lamao no himnai, chini Tiprasa rokni bagwi himnai, chini Tiprasa rokni bagwi khainai. Sorkarni bwkhak tamo tamo initiative naharjakha? Sorkarni bagwi mono step naharkha, mo simalwngno puro light rok thepajaknai, tebo naithothok khaijaknai. Ang tini phai nukha chini takhukrok phai o jaga onek watwi thesek o jaga chwng achuklai tonglaio. Thanai bosor ang phai nokno sakha je chwng phainai bosoro mono thik khainani. Norok naidi thik khaijakha. Ang kok rikhlangkha tini phainai bosoro o jaga nukhung khainai ang. Ani department ang khainai. Ang khainai chini borok rok phaiwi jemon chwng o jaga susto babe chwng o jaga bini achaima salo palai manani. Belai khe hambai sir. Tamoni important? Hambai jotto Tiprani jotto takhuk tei bukhuk songno hambai yapharo tei kha kaham yapharo. Tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, tini 184 last paithak raja, chini o paithak rajani achaimani sal. Bini achaimani sal wngkha, chwng saimano 1908 tei 19 August to bo achaio. Bini, tini chwng bini achaimano no palai tongo. Phiya ba chwng tini simalwngo phailaijak. O simalwng, simalwng hwnkha hwnkhe tini borok rok thwikha hwnkhe simalwng phaijago. Bini thwimani sal hwnkha hwnkhe 1947, 17 May, 8ta ni 40 minute o bo bini langma cholangkha. Phiya ba bo belai khai olpo boyoso umor aswk kasukya bono bo bini langma cholangkha. Belai khaino abo chini bagwi kwpal hamya je bini olpo boyoso thwimani bagwi. Tini oro o alada khe phai nuk phaikha je simalwngo chwng swkang thanaio bo chwng o simalwngo phaijak. Phiya ba aphuru chwng oro o kalai malaiya. Ekdom mwnam, tai mwnam to abo sanani kok kwrwi, oro je kachra khibjago, tabuk hwnkhe twrwk twrwk chwngbo obo sichawi phaima, borok thansa wng phaimani jora, thansa se wngnani nango, thansa wng phaimani jorao oro o tini sorkarno chwng chini thansani bisingtwi phunukjakha, oro o simalwngo chwng bosor brum brum no chati soklaio, oro o kirton khlailaio, oro o paka rina nangnai hinwi nai tini paka rikha, sorkarni torof theke rikha, abo belai kheno sorkarno bo hambai ma rwo, tamo hwnkha hwnkhe chwng thansa khlaiwi nai chini manthai sokthai odhikar oborokno se chwng tisai phunuknani nangnai. Phiya ba chini Maharajani je khlai thangmani rokno chwng abo pogwi pokya tongkhai chao, chwng muitu khai ma rinai. Tai bini je kwlang thangmani no chwng mukumu hisabe chwng ma narwknai. Tini o simalwngo mukumu wngwi tongo. Tini belai kha khamo Astabol Moidan. Ang tini lai phaio. O Astabol Moidan je tini Swami Vivekananda Moidan wngwi thangkha. Obo belai khai chaya kwlaio. Tamni hwnkha hwnkhe je Maharaja korai khamani jaga aborokno Astabol Moidan no torikhai chakhamu, abo kaisa sriti. Phiya ba tabuk jora twi chini bagwi Astabol Moidan no jeswk phano Swami Vivekananda Moidan wngthung. Jotoni bukhugono Astabol Moidan obo bubagra Maharaja khai kwlangmani hinwi jotono muitu mano. Maharaja Bir Bikram ni MBB College, nini oro hospital khlai langma rok oborokno chwng kaya maya hisabe chwng obo muitu khai tongnani dorkar. Phiya ba chini je paithak raja chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no bo adhunik rupokar bo hinjago. Bini je uansukmani, bini je tongmani, obono uansukha hwnkhe sabo sabaya, obo tini o jagao sawi kulpaya hai se, obo tini sawi ses khaimaya je bini itihas, je bini kahini. Bo je olpo boyosono bo kaijakha, olpo, buma bupha thwimani, buma bupha thwimani hwnkha hwnkhe 1923 son, 23 sono 13 August o bupha thwimani poreno bo bini je rajyono bo ma samlokha olpo boyosono. Tini bo belai khe berainani mane kwsrang, berainani bo muchungjago ba phatarni kaham kaham manwino bo bini rajyo o twi phaio. Rajyo beraimani pore bo Bharat borsho beraikha. Bo guriwi nai, bo gurimani hudda guriya, guriwi nai je kaham kaham jinisno bo phaiwi oro o khlai phaio, sthapon khlai phaio. Chwng nukha, bini o uanamasingcha je oro nirmohol, twiyo nirmohol tangmarok. Omo hai belai khe nainani moner moto abo uansukjaknani kok, belai uanamasingcha khe nok tangmani. Aborok belai khe chini Maharaja omo hai khe uansugwi bo belai khe advance bo uansugwi mano. Bo advance bo uansuk mano, bobisot ni kok bo, bo belai khe bo sai mano. Amswk bini bokhorok tongo, amswk bini brain tongo. Tini bo khlaina muchung langmani o je Tripura rajyo no bini bwsa bwtwi rokno, bini proja rokno kaham khe kwlangnani muchungjakmani kintu khlai chukma langliya. Tamo hwnkhe bo bini olpo boyoso thwimani bagwi. Phiya bo tai kaisa uanajaknai kok, bo puilano bo uansukha je o hani, mane o Tiprasa rok, o chini dopha rok, obo ulo komor thanai se. Jahate komor ya twi khlai borok bo last meeting khlaiwi nai bini sipai soino rokno bo sai kwlangmani. O bwkha kwlai borok rok, norok hwnkhe belai bwkha kwlai. Belai khaino nongni bwkha, tamo hwnani, maya gwnang. O maya gwnang bwkha kwlaini bagwi nai ek somoi komorna phan tongo, bui bai ha sek paijakna tongo. Hinwi nai ha kundri khai kwlangmarok. Abo belai khe uansukjaknani kok. Obo sanani hwnkhe sawi kul paiya ha kundri khai kwlangmarok. Tabuk o ha kundrino twrwk twrwk sekjakmarok. Chwng Tiprasa rok se, o dopha rok se thansa wngwi nai. Abo chini bubagra tam khailangkha, bubagra tam khlainani nang, chwng tam khlainani baki tongkho. Aborokno uansugwi khlai lai khe chao hwnwi ang uansugo. Tini bubagrani achaimani sal, o achaimani salo jotono tongthok laiwi pala lai tongo sara Tripura rajyo no. Tini Khumulwngo bo omo hai palaijaknai, chwngbo chwng thangnai, chwng Khumulwngo bo omo hai khe jotono tongthotok khai hamjodom khai bubagrani achaimani sal palai di hwnwi jotono kobongma rw. Sir, kaisa iko sadi do. Bo ma khe nukjak khai tini ni sal. Belai kheno hambai. Belai kheno chini bubagrani 116tomo achaimani salo belai kheno tongthogo. Happy birthday. Tini chini mananiyo chini borom gwnang montri bo saka. Chini borom gwnang je MLA bo bo kaham kheno saka. Je bubagrani achaimani salo chwng tamo khe palainai. Tamo khe palaithai. Siri sitini simi sai thang ang khai borok khai prai mwtai rok bai baksa. Bubagrani bosongo bo achainani mane bo mwtai kahai si. Kaisa sadin rastro no aswk komor komo je bo chalok thangmani, ebong bo je khai kwlangmani, bo jebhabe desh bidesh o thangwi ekta sadin rastro no Chakla Rusnabad theke chengwi nai sara Tripura o Tripura haste no bo rokha khaimani, bini maya kaya, bini hukumu mukumu je kwlang thangmani, obo belai kheno khursa changnai jat. Ang tak sana naima kaise, omono chwng school beremo, emne to suti ghosona khlaijak. Tripura hasteni joto school beremono omono chwng tini hom dodom khai chwng oro palaima hai Agartala Rajakhoro chwng jebhabe himbotok himwi bini banner twiwi sound riwi nai chwng jebhabe phailaima hai. Omo hai kheno chwng joto elaka mane bo joto amchaino khaikha khe belai hamjago. Hwnkhe omo khaibo tongo. Ebong thinango teibo khaijaknai. Chwng nugwi tongmani teibo khaijaknai tini kwrwng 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 jaga nokni mangpili to nokni channel rok phai sokphainai. Jehetu nong channel jotto Tripura hasteni jotto jagano tongo. Norok nuknai je Tripura hasteo bwswk jagao omo hai khe to hohom dodom khlaiwi tongthotok jatok cake ralaiwi, rwchaplaiwi, musuplaiwi, khum rwlaiwi bwswk khe tini bini salo palalaijak tongo. Khe khoroksa mwtaini somotulyo, Ishwarni somotulyo. Bo omo hai khe tini aswk kwthar bohoko achaiwi tini kwthar khai samung tanglangwi omo hai kuti kuti borok achaikha thwikha kintu keboni bumung hai khe palaijakya. Aboni bagwi chwng tini koinai lukurokno phaidi. Bwskangni bisio tabuk rajyo sorkar ADC haste jebhabe jotto jagano palaimani hai, borom rwi palaima hai chwngbo haino chini club phano wngthung, hati rogo phano wngthung, bini mangpili no kaham kaham khai tagwi, naithok naithok khai chomoni chomoni rogo tagwi, taibo bini bumungno phuar khaina bagwi chwng jotto lukurok thani koinai. Tabuk jara kha gwnang maya gwnang kwbangma chini lukurok tongo tangnani bini mangpili no nok gana tongna muchungo, hati gana o tongna muchungo, college gana o, school gana tongna muchungo, borok bo ontoto mo hai khe tonikha hwnkhe chini laibuma bui teibo sininai chwng sabo. Puila bui saimanai o bororok sabo. Tini tangwi borok boro thang, tini borok boro tong. O life o Tripura hasteno sabo tamo hai kwlang thangkha. Tini Birkhung, agi Singarbil tongmani, tini Maharaja Bir Bikramni bumung wngkha. Onek borok chaithokha buini bumung phernani, bumung pharnani bagwi hai phano kubui kaisa tongo. Soitomebo joyate kubuino kwplai wngnai. O kubuino kwplai wngwi tini twrwk twrwk chwng tini bubagrani bosongrok, tini montri, tini CM rok phano wngkha, tini bubagra hothat khe chini bwskango phaiwi binino busuk, binino busuk rangchakni busuk dophano mwthangnani bagwi, dophano thansa khaina bagwi kwchak kuphur kormo kepel bo mungsa phano siniya, bo suru chini borokno simi se sino. Boni bagwi tini borom ma rwo, bubagra chini tabuk je tongnai bono borom ma rwo, ebong borom rwui tinini chini bubagra je bini achaimani salno chwng teibo kwbang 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 khai palai mana bagwi chwng ashirbad khlaithung, ebong chwng jara tongnairokbo chwng teibo khlainai chini bubagrani o tamni bono simalwngo je tamo tamo khaina nang, chini je montri je samani chwng phainai bwskang bisingo chwng pal khe phailainai, chwng nailainai, o jaga kaisa tourist spot wngthung. O nini Mahatma Gandhi songo je jaga sokmani hai, omo hai khe bororok phai beraiwi naithothok khe tongmanani abo khaina wngthung. Kubun dopharokni bagwi tamo kok kwcharnai? Tabuk borok bo haino kwrwng kwrwng jaga buini dophani bororok bo nai nai naimani borok tabuk borok bo chengkha. Tabuk borok bo bubagrano chengkha. Miya Chief Minister soyong ma saka, i mo soyong o bororok kwthang. O borokni twino chwng tini oro tongo. Tini o borokni twino chwng tini oro tongo hwnkhe borok bo borom na dorkar. Borok bo, borokno tini chwng koinai, norok bo sonman ridi. Norok bo nokni kami amchaino joto sohor wngthung, joto bazar wngthung, bubagrani bumungno ta sokomordi, Maharaja, Maharajganj bazarno. Omorokno nangkha khe Maharaja Bir Bikram Market hinwi phano bumung pharwi bini mangpilino kotor khe nangthung. Joto hasteni joto hati kotor kotor rok, chwng baniya khaima jaga rok, rail station rok, joto jagano bubagrani mangpili.